tervitused. 9 päeva on möödas, tegelikult on ilmselt juba rohkem, aga meid pole näha olnud. Ja kalastada me ka ei saa, sest et mööda põldu ja mööda jõge on meie kalastusplaanid ammu juba alla läinud. Vaadake seda. Et oleme kloostris. Aga video meil tegemata ei jää, sest et me plaanime, et siis me näitame teile erinevaid kohti, kui palju, kus mida on läinud. Kas need on õiged kummikud? Need on minu omad, sinu omad on seal. No näed sa, isegi oma kummikud ei tea. Ühesõnaga, et me vaatame täna mingid erinevaid kohti siin jõe ääres, sest et äkki on kunagi lootus, et see jää tuleb veel tagasi ja me saame katsetada kalastust, sest me oleme rohkem need jõetüdrukud kui siin mere peal. Nüüd plaane tuleb, aga vaatame siis need erinevad kohad üle, kui palju mida on üle ujutanud ja käime siin tornis ära. Üks ülejäänd tuleb juba tee peal. Et siia tornilt sa pääseda peab ka vee kogu ületama, selle pärast on hea, kui on kummikud autos. Päris sügav ka. Nii, padavai siit üles ja kohtume juba üleval. Ülesse jõudsimegi. Kõik on üle ujutanud. Reeda on kõrjal. Mis teed? Laiutad käsi. Olt nii palju siis kalastamisest. Kalad on põllu peale. Kuidas tundub? No kloostri... See tahab oodata veel mingisugune nädala jagu. No vähemalt meetri jagu tuleks vett maha saada. Et siis on nagu lutsu lootust saada, aga... No on nagu on. Kalastuskaart on olemas, püüda ei saa. Tõeline aasta. Ja siis kui tuleb aeg, kui sa tohid, siis tuleb keelu aeg. Loodus mängib meile seekord vingerpussi. Aga nüüd lähme vaatame keskkülla. Just. Me oleme nüüd keskkülas, et tavaliselt kui me käime seal kuskil kalal, ning 900 meetrit, siis praktiliselt on ta siit põllu peale, et noh, sinna me ei hakka isegi sõitma, see poole peal tuleb lihtsalt vesi vastu. Aga me paneme siit üks 5 kilometrit edasi ja vaatame, kas see tee lõpeb ära, sest mingid keelumärgid seal on, et äkki siis on vesi tee peale ennast ajanud. Lähme ja uurima asja, peame ikka asja uurima, spioonid. Siis rumba sirge, seal on juba keelumärgid, et siit edasi põhimõtteliselt ei tohiks siis minna, sest et siin on vesi tulnud üle. Kõgi on seal samas ja niimoodi vaikselt. Aga plädistada võib ju ikka. Et tegelikult on näha, et seal on kõik tee on vee all. Seal on palju midagi. Aga nagu kevadine jõe kallas. Päiks on nunnum, äkki mõni kala ka pudistab üle, okei tegelikult. Ma ei tea, väga äge. Nüüd täitsa kevad. Linnud ka laulavad. Põhimõtteliselt üks samm alla jo, kõiks jo. Aga sealt on näha, et vesi on kõik üle ajanud tee peale. Aga ma ei teagi. See tee on ka muidugi mõnuselt juba ära kinstud. Võt selline ta ongi. Väike ülevaade siis kasari ülevõjutusest ja natukene vett alla lasta, siis lähme juba lutsule. Tegelikult on siin olevil väiksed plaanid ja plaane on küll ja videosi tuleb ka. Aga see oli lihtsalt sükkene väike lühi video, et me täna kalale ei lähe. Vot.
olemegi tagasi. Nüüd on siin paar päeva mööda läinud. Vesi on kohe ära külmunud otsest. Endiselt on väga kõrge. Aga meie mõtlesime, et meie proovime ikkagi Lutsu. Ja kell on siin 6 paiku saamas, et äkki tuleb miskit. Ma hakkan oma paju itsaga püüdma. Ja panen selle lampikese ka. Ja. Aga siis vaatame. Pangad liiguvad. Ja, jää, pangad on näha, aga ma ei tea. Siin väga kaamerale ei jää, aga meil on siis... Vool on ilgelt tugev. 3 ritva sees, et vahepeal tagumine seal ikka teeb heli, aga noh, on teada olevalt on see jää, et väga ei kontrolli teeme mingi iga natukse aja pärast lihtsalt vaatame. Aga üldiselt väike õhtusöök läheb peale, keedame vett, teeb mingit Hawaii pada. Võtan kohe. Või pärane, kohe peale, siin ei ole midagi. Nii, korralik. Keemisega üles tuleb. Võt, ja niimoodi me siis ootamegi suurvee ajal. Äkki tuleb midagi. Otsas on siis ööuss ja tavalist kilu. Muud väga ei leidnud. Ja vaikselt siis ootame. Nendega ei ole ka siin suurt midagi juhtunud, et jää tõmbab neid ikka. Ühe korda võtsin välja ka palju rohtu ei olnud. Soga, aga natuke ikka oli. Toit sai vahepeal valmis. Aga ma ei tea, mida me seda sõõma jõuame siimselt siis, kui juba külmund on. Aga niimoodi me siin istume, ootame. Ma ei tea, kas te näete, aga koprad ujuvad siin samas ees. Ja siis mingi loom on siin taga veel. Paneb mõõda jääd, jää kõik raguneb. Nagu keset metsikut loodust. Aga siin, täpselt siin ees vahepeal silmad käivad, sööb. Ei saagi aru, kas mis see täpsemalt on, mis siin sööb. Aga noh, huvitav ikka. Ega siin on jääpangad, igast asjad ikkagi kaldalt tulevad, reet on palgi küljes kinni. Nüüd... Koos õngega minema. Esimene saak on... Läks koos. Koos palgiga. Koos palgiga läks. Uus rakum. Seda oli arvatud. Pole hullu. Ei ole probleeme, on ainult lahendusel. Ma olen sükkas edasi sõlma. Aga miks ikka ma tahtsin seda maitse testi vähemalt teha, et võibolla sutsu vedel jäi, aga ma keda siin proovin. Ikka magus on nagu. Mul nüüd see suhkru talitsin peaga probleemi. Kõik asjad on liiga magus, et viimasele ajal. Aga süüa kõlbab. Mis sul on? Pool ussi on läinud. Läks sõitis jääga keegi, minema. Kas sõitis jääga minema või sõi keegi? Jah. Sul on mõlemad õhussid. Mul on mõlemad õhussid, jah. Okay. Oleme siin oma 2 tunnikest ära istunud, et selle kõige magusa maja või 6-8. Muljed on üsna talvised. Kala ei saanud, aga mõnus oli istuda ikkagi. Seda küll. Et tegelikult ongi kogu see krempel olnud üks luure, mis saab edasi.
Ja et me nädala aja pärast üritame siis uuesti, ma arvan. Kuskil. Ja loodan, et siis saab kala ka. Lootus oleks ja vaatame, kuidas siis veetase on kena allapoole läinud. Aga vähemalt oligi siuke informatiivne video pigem, kui mitte midagi muud. Just. Just, aga näeme jälle ja paremate jahimaadel äkki. Ei tuli vist nii öelda.